Hnub no kuv yuav los hais txog ib txoj kev paub. Peb ua neeg nyob yeej xav tau qhov zoo xwb, tiam sis ua li cas los pheej tsis tau qhov zoo kiag li. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav muab los qhia rau peb kwv tij Hmoob hais tias kev ua neeg nyob nyob rau tiam tshiab tam sim no, nws tsis thooj li neeg tiam qub lawm. Cov neeg tiam tshiab no, nws muaj txoj kev txawj ntse thiab txoj kev vam meej mus deb li deb, yam uas yus ntsia tsis pom kiag li lawm. Yog li ntawd, peb yuav sib cog mus caum txoj kev vam meej. Txhob ua siab deb, kav tsij los nrog kuv, yeej yuav tsis nkim koj lub sij hawm kiag li. Peb sib cog mus caum txoj kev vam meej ua ke. Peb yuav tsum caum txoj kev vam meej mus tas li, peb thiaj li yuav caum tau lub ntiaj teb los yog lwm haiv neeg. Yog peb tsis caum txoj kev vam meej, ces peb tsuas muaj hais tias hnub poob qab lawm zuj zus xwb. Yog li ntawd, kom peb ua ib zoo tig los xav dua hais tias niaj hnub no lub ntuj los pauv, tsis hais txhua txhua yam pauv tag nrho lawm, tib neeg los pauv, neeg lub hlwb los pauv lawm zuj zus. Neeg lub hlwb tiam qub nws yeej tseem coj li qub, tiam sis neeg tiam tshiab tawm los zuj zus, neeg tiam tshiab lub hlwb nws pauv mus lawm zuj zus li. Yog koj tseem coj li neeg tiam qub xwb ces koj yuav poob qab hauv qab zuj zus. Cov neeg tiam tshiab lawv yuav nce mus ib theem ib theem ib theem zuj zus mus lawm li. Yog li ntawd, koj ua ib zoo mloog, thaum koj mloog koj xav thiab koj muab lim hauv koj lub hlwb qhov twg yog thiab qhov twg tsis yog, koj yeej paub zoo lawm. Yog li ntawd, peb sib cog mus caum txoj kev vam meej ua ke hais tias neeg tiam qub lub hlwb txoj kev xav nws zoo li cas, thiab peb yuav mus caum paub txog hais tias neeg tiam tshiab txoj kev xav nws mus deb npaum li cas. Yog li ntawd, peb yuav tau xav kom txhij kom txhua, muab lim hauv peb lub hlwb peb thiaj to taub txog neeg tiam tshiab tsam no, vim kev coj sib txawv, tsis hais yam dab tsi los yeej txawv tag nrho lawm los mus rau neeg tiam tshiab. Yog li ntawd peb sib cog mus paub txog qhov hais tias neeg tiam qub lub tswv yim lub hlwb xav li cas. Ntawm no yog neeg tiam qub txoj kev xav, lub hlwb ntawm neeg tiam tshiab thiab neeg tiam qub txoj kev xav, nws sib txawv deb heev li na. Vam tias nej yuav nkag siab. Koj pom tej no ne, koj xav li cas yom? Kuv tsis paub hais tias pom tej teb tej roob dog dus li no es nej ho xav li cas. Nyob li ntawm kuv ces kuv xav hais tias ua li no nws yeej tau nyiaj tiam sis nws tau me me xwb, nws sab kawg kiag li, thiab yus tseem raug thaj khe mis loj li loj thiab, kuj muab xyoob ntoo ntov tag li. Thiab kuv xav hais tias nws yuav tsis kav rau yus ib tiam, vim hais tias av nws txawj tsuag. Yog li ntawd, kwv tij Hmoob, koj puas xav li kuv thiab? Yog koj xav li ntawd, hloov koj lub siab lub ntsws, tig xav dua, tig kauj ruam rov qab. Yog nej xav hais tias ua teb li no nws yeej zoo rau nej lawm, qhov ntawd yog kev xav ntawm nej. Ho nyob li ntawm kuv, kuv xav hais tias ua li no los nws yeej tau nyiaj thiab nws tau me me xwb, thiab yus tseem tiv nib loj li loj thiab. Nqis pees yuav tej tshuaj tej ub tej no yog muab laij los mus ces ib hnub tsuas yog tau li ntawm 20 phav rau 30 phav xwb. Qhov no tsuas yog hais tias hais txog cov neeg tsawg thiaj tseem tau li ntawd, yog cov neeg coob los yog tsev neeg coob lawm ces muab thiaj hnub thiaj tej ub tej no tag nrho ces xyov puas tau li lawm thiab. Tej toj roob no nws khuv luab tiam sis neeg muab ua teb tag li thiab. Kuv xav tias tom ntej no xyov puas yuav zoo qoob li lawm. Vim tias tim tej ua tus hav zoov ntawd twb yog tsis zoo los thiaj li muab tso ua paj dawb ua quav poj li ntawd ntag. Tsam no ces tej pob kws no, nej sim mus saib seb, tej pob kws no na yom, nws me me xwb na, nws twb tsis zoo lawm. Cov pob ces nws zoo li no xwb na, nws zoo tsis tau lawm. Yog li ntawd nej pom no ne nej ho xav li cas? Kuv xav tias ntshe yuav mus tsis tau ntev na. Yog hais tias yuav siv li no mus xwb nws yeej mus tsis tau ntev kiag li, yuav tau hloov pauv caum cov neeg tiam tshiab no lub hlwb thiaj li mus tau na kwv tij Hmoob na. Tsam no peb mus paub txog neeg tiam qub lub hlwb txoj kev xav nws zoo li cas lawm. Vam thiab cia siab tias koj thiab kuv, tej zaum koj yuav xav li kuv thiab, tej zaum koj yuav tsis xav li kuv. Yog hais tias khwv li no twb muaj ces peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawm lossis hais tias lawv muaj, peb yeej tsis txom nyem lawm. Vim yog neeg tiam qub lub hlwb txoj kev xav tsuas paub tias tau mov noj mus hauv daim teb rov qab los, khwv khwv ib xyoos ces tau ib txhab nplej coj los noj tag lwm xyoo rov qab khwv xwb. Tiam sis ua li no khwv heev li, khwv tiag tiag na kwv tij Hmoob. Tsuas yog khwv noj hnub dhau hnub xyoo dhau xyoo xwb khwv li no. Yog li ntawd, peb paub tias neeg tiam qub txoj kev khwv nws zoo li ntawd lawm, peb ho mus paub txog hais tias neeg tiam tshiab txoj kev khwv ne, nws ho zoo li cas thiab. Tsam no peb mus paub txog neeg tiam tshiab txoj kev khwv lawm, los yog neeg hom tshiab, neeg tawm tshiab tiam tshiab no lawm, lawv lub hlwb txoj kev khwv lawv xav mus lawm deb li deb tau li. Yog peb tsis los caum txoj kev vam meej mus nrog lub teb lub chaw, peb tsuas muaj tias poob qab zuj zus rau hauv xwb. Ho yog peb los nrog luag caum txoj kev vam meej ces txawm hnub no koj caum tsis cuag koj nyob no los hnub tom ntej xyoo tom ntej koj yeej mus ib theem ib theem ib theem me me mus lawm zuj zus li. Yog li ntawd, neeg tiam tshiab lawv txoj kev khwv nws thiaj li txawv neeg tiam qub txoj kev khwv, txoj kev xav ib yam nkaus mus ua ke li, sib txawv mus lawm deb tas zaj tas zog. Neeg tiam tshiab txoj kev khwv lawv tsis muab lub dag zog los mus peem ciaj peem tuag li neeg tiam qub lawm. Lawv muab lub tswv yim lub hlwb, lawv ntsiab lawv pom lawv xav, lawv lim rau lub hlwb, lawv nqis tes ua, lawv tsis nyoo swb rau lawv txoj kev uas lawv pom tom ntej tias yuav tsum tau los yog tsis tau. Txawm lawv ua mus poob los lawv yeej tsis nyoo swb, lawv yuav tsum ua mus tas zog. Neeg tiam tshiab txoj kev xav vim lawv pom lub, lawv muaj txoj kev npau suav, muaj lub hom phiaj, lawv thiaj li ua tas zaj tas zog mus kom tsuas muaj tias nce xwb. Txawm koj nce txog theem no, lwm tus ho muab ua rau yus poob qab los lawv yeej tsis nyoo swb, lawv rov qab pib dua tas zaj tas zog mus. Tiam sis lawv pib no lawv tsis pib los ntawm muab yus lub dag lub zog coj mus khwv hauv daim liaj daim teb los yog tias khwv kom yus hwv sij hwv nrog, lawv tsis khwv mus li ntawd. Neeg tiam tshiab lub hlwb los mus rau tiam tsam no, lawv khwv mus rau qhov vam meej raws li lub teb lub chaw vam meej, lwm haiv neeg vam meej, khwv mus li ntawd xwb. Yog koj tsis los caum nrog txoj kev vam meej tsam no thiab ces kuv xav hais tias ib hnub twg lawv caum txoj kev vam meej, lawv kawm mus, lawv nce mus siab ib theem zuj zus, koj kawg nyob qis hauv qab no, los yog koj nyob li qhov qub tas li xwb. Yog li ntawd peb twb paub txog neeg tiag qub thiab neeg tiag tshiab txoj kev xav txoj kev khwv lawm. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab. Yog li ntawd, luag lwm haiv neeg thiaj li muaj ib lo lus hais kiag tseg hais tias neeg tiav qub ces niam txiv pog yawg los mus ua tus pab qhia kev txawj kev ntse thiab qhia qhov zoo qhov tsis zoo. Neeg tiav qub thaum lawm coj li no, tiam sis los mus rau neeg tiav tshiab tes nim tshiab los yog kev vam meej tshiab no ces luag lwm haiv neeg ho tig rov qab los hais tias tsam no ces yog tej me nyuam yuav los qhia rau niam rau txiv los mus qhia rau tej pog tej yawg lawm, vim yog neeg tiav tshiab lub hlwb vam meej dua neeg tiav qub lub hlwb lawm. Yog li ntawd lo lus no nws thiaj li muaj hais li no: Yog koj tsis los caum ces koj yeej poob qab xwb. Yog koj mloog kuv tham no lawm, yog koj nyiam caum txoj kev vam meej thiab, kuv xav hais tias koj lub hlwb yuav tsum tawg. Koj yuav coj tus neeg txawv tus neeg qub lawm, koj tus neeg qub yuav hloov mus ua tus neeg tshiab. Yog vim li cas cas kuv ho hais li no? Vim yog thaum tau hnov los yog tau mus kawm paub lawm, tej zaum yus lub hlwb yuav xav yuav tawg ces yus tus neeg cia li hloov pauv, vim yog lub hlwb ua tus coj ntawm yus tus neeg tus kheej. Peb ua neej nyob tsis txhob ntshai ib yam dab tsi uas yuav muaj tshwm sim rau yus, yog yus ntshai ces yus ua tsis tiav. Yog koj ntshai ces koj tsuas muaj hais tias ntshai ces ntshai tseem ntshai tau thiab yom, ua li peb Hmoob hais. Tiam sis koj ntshai los koj xav twj ywm tias ntshai kuv yuav tsum daws kom tau. Yog thaum los txog lub sij hawm uas qhov kuv ntshai ntawd kuv yuav tsum daws kom tau li xwb xwb li, tsis nyoo swb. Yog koj tseem nyoo swb rau txoj kev uas koj ntshai ntawd ces koj los poob rau neeg tiam qub lub hlwb los yog neeg tiam qub txoj kev xav. Los sis ib qho ntxiv xws li tias Facebook, YouTube, cov no los lawv maj mam khub khuab los yog lawv maj mam sau tau ib qho li ntawd lawm ces lawv nyob pw lawv yeej muaj nyiaj los lawm, thaum ntawd lawv tsis khwv, lawv nyob kaj siab lug lawm. Lawv mus yos ncig rau txhua txhua lub teb chaws pom kev zoo kev phem tag nrho. Yog li ntawd txhais tau tias tus neeg uas thaum nws tsis khwv yeej muaj nyiaj los rau nws, yeej muaj tus khwv pab nws lawm. Hnub ntawd yog tus neeg muaj, tus neeg muaj thaum zoo li ntawd ces nws muaj tiag tiag. Yog li ntawd, cov neeg muaj no nws muaj tsawg tsawg leej xwb, vim yog lawv xub caum, lawv xub mus ua ntej, lawv xub pom qhov tom ntej, qhov yuav zoo yuav phem lawv pom tas ua ntej, lawv thiaj li xub muaj. Yog thaum lig rau yus lawm ces txhais tau tias yus hnub nyoog txog li ntawm 80 xyoo lub sij hawm ntawd lawm ces yus thiaj li lig. 80 xyoo, 70 xyoo dhau mus lawm ces lig lawm kwv tij Hmoob, koj mam los paub txog neeg tiam tshiab txoj kev xav, neeg tiam tshiab txoj kev ua noj ua haus nyob rau lub ntuj tshiab tiam no. Lig lawm, yog koj lub hnub nyoog txog li ntawd koj mam los paub txog. Kuv xav hais tias yog yus li ntawd ces tsis tas yuav los paub txog lawm, vim twb txog lub caij nyoog yus txoj kev tu siab yus yuav los xaus rau lub ntiaj teb no lawm.